Et le train, nous, c'est à 21 h, alors on a le temps. Voilà un poème assez triste. La mort de la machine à laver. Préparez vos mouchoirs. Pendant bien des années, elle brassa le linge à grande eau, comme aurait fait la mère Denis pour vous le rendre aussitôt blancheur, homo, garantie. Puis, sous le harnois, elle vieillit, et de la mort suivit la pente. On appelait souvent Darcy, le meilleur médecin d'après-vente, lié à cet homme de science par un contrat de confiance. Il lui prescrivit une jouvence dont le traitement fut bon, puisque malgré sa déchéance, elle retourna au charbon. Mais le calcaire fut son calvaire, on n'utilisait pas le calgon. Elle est morte un jour sans trompette, dans un grand roulement de tambour, recrachant slip et chemisette, lingerie de nuit et de jour, puis, après un sursaut sa turbine, dans un hoquet à prendre l'âme, vomit sa flotte dans la cuisine, aux yeux affolés de ma femme. Cela s'est passé un matin, c'était une Arthur Martin. Qui veut prendre la parole? N'hésitez pas. Ah, il y a un monsieur derrière. À vous. Pour vivre heureux, restons couchés. Encore une histoire qui ne tient pas debout. Les boursiers disent qu'à pisser contre le vent, on mouille son pantalon. La bourse, c'est de quoi elle parle. J'ai vécu une enfance très triste, très malheureuse, mais je ne m'en plains pas. Je crois que ça m'a aidé à devenir meilleur. Alors, quand je vois excuser des malandrins au nom de cette enfance ratée, j'ai du mal à comprendre. Un chat ne sourit jamais, et pourtant, c'est ce qu'il préfère. Ah oui, d'accord. Marie. C'est pour ça, je crois, que mon chat m'a mordu récemment à la jambe et que j'en porte encore les traces. Et il a dû être vexé parce que cette citation, rappelle-la, je sais plus. Un chat ne sourit jamais, mais j'ai pas... C'est pour ceux qui le préfèrent. Voilà, le chat ne sourit jamais, c'est vrai, et pourtant c'est ce qu'il préfère. Voilà. Alors un jour, cette citation est passée en incipit, comme on dit, au début d'une émission sur les animaux, et c'est peut-être pour ça que les chats m'en veulent depuis. Ah oui, ça doit être ça. C'est pour ça que les chats m'en veulent depuis. Ça doit être chat. Bon, à qui le tour? Allez, Anne-Marie. c'est la vie. Anne-Marie. C'est la vie. Certaines qui n'ont pas eu de peau en sont réduites à se servir du leur pour remplir la marmite. C'est ainsi que les grandes vertus deviennent petites. Bravo. Alors là, c'est plein de réalisme. Hein, plein de On réalisme. passe la parole à la suivante personne. Nous rappelons que nous sommes ici pour fêter Jean Lancelme, jeune poète, inventeur de Paris-Plage en 1952. Et nous revendiquons, c'est édité en 52, nous revendiquons et nous revendiquerons tous les ans auprès de la mairie de Paris, il appose une plaque que Jean tient dans la main actuellement. Jean Lancelme, poète et roi des crocs, inventeur de Paris-Plage en 1952. Voilà, nous sommes là pour fêter Jean, qui aura bientôt 30 ans. 31 Oui. Hein? Multiplié par 3. Voilà, c'est bien ce que je disais.
Donc ces personnes qui souhaitent lire un texte de Jean Lancelme, j'en ai encore dans la main. Donc Oui, vous parce montez que- sur la scène improvisée. Parce que l'année prochaine, je suis pas très sûr d'être là. Hein. Mais visez bien entre les voitures. Hein. On aurait fait tourner les... Allez, je vais en lire quelques-uns. moi. Oh là là! Il a une belle moto. Oui, bah, faut qu'ils viennent nous le lire. Qu'est-ce qu'il y a un peu de fond? Voilà. Voilà, Michel Fernandez. Voilà, faut être con. Faut être con. C'est quand même... Hommage au fromage. Fable. Sans mentir, c'est votre ramage. Alors, flatté d'être encore beau, le corbeau lâcha son fromage en pensant qu'on ne voulait pas perdre un atome de sa voix. Chef-lieu Annecy. Depuis, on belle au cerf-volant qui vole bas. Sois belle, ma belle, mais ferme-la. Alors, je suis un homme de mauvaise foi. On s'en aperçoit quand je parle de religion. C'est une idée fausse de croire que la nouille ramollit. Les champions cyclistes en mangent énormément. Pour aller à la selle, rien ne vaut la nouille. Et avec du sel, c'est un plus pour le vélo. Des pâtes oui, mais des pâtes pas. Ah, Sandrine. Tous les hommes qui ont la queue en tire-bouchon sont des cochons. Levez la main. Ah! Tout ce que j'aime me fait mal. Quand c'est avec la gauche qu'on a les pieds dans la merde, c'est promesse de bonheur. Voilà. Pour combler un petit trou à Paris-Plage, nous allons dire un texte qui est une fable, La petite merde, de Jean Lancelme. C'était une petite merde qui se prenait pour un tas de fumier. Ah oui. Et elle en rajoutait tant et tant tout le temps que ce mini-crottin empuantissait tous les voisins. Mais un beau matin qu'elle en remettait pour que personne n'en perde, elle se fit écraser au beau milieu du chemin par la citerne à purin. Cette citerne, pas citerne, sur le point d'honneur de la senteur, ne souffrait pas qu'on la dépassât. Et la petite merde trépassa. Quand on la ramène trop, c'est pas beau. Embêter son prochain, c'est pas bien. Si vous devenez puant, mettez du déodorant. Dédié à la complète. Jean, viens là. Il est stupide de s'entêter à vouloir gagner aux échecs. Quand j'entends le mot liberté, je regarde toujours par deux fois celui qui vient à son secours. Ni à cas, par la suite, il y a moins d'amateurs. Chez les footballeurs, ce sont les pieds qui sont intelligents. Ce qui est gênant pour leur conversion quand ils commencent à avoir des ampoules et des durillons. Il y a des gens qui usent comme d'une commodité le fait de se situer nulle part. Cette commodité porte bien son nom. Merci. Merci Françoise. Lucienne. Lequel? Elle avait des lunettes. Non. Ça n'a pas été dit, c'est pas tous les jours dimanche. Vas-y, à toi. Ah bah je vais vous dire, c'est pas tous les jours dimanche alors. Bonjour Jean.